Oh, that is so cool, man. I can't even front. That your language is so cool. I'm gonna have so much fun. Selamat sore semuanya. Nama saya Joshua Artono. Mein Name ist Joshua Artono. Dan sekarang saya sedang berada di Singapura. Und ich bin gerade in Singapur. Saya sebenarnya awalnya di Singapura hanya liburan aja. Ich wollte eigentlich in Singapur nur in den Urlaub gehen. Tetapi Tuhan punya rencana yang berbeda. Aber Gott hat einen anderen Plan. Sehingga saya di sini lebih dari liburan, tetapi saya mungkin sementara ini menetap di Singapura sampai Tuhan memberikan assignment yang selanjutnya. Und aktuell wohne ich dann in Singapur. Ich bleibe dann auch hier, bis Gott einen anderen Plan sagen. Saya di sini bersama dengan istri saya ada di belakang komputer saya. Ich bin hier mit meiner Frau ist hinter meinem Rechner. Dia juga memberikan salam buat teman-teman di sini. Sie gibt auch einen Gruß für die Freunde hier. Dia pengen suatu hari bisa pergi ke Metzingen dan jalan-jalan di sana. Und eines Tages möchte sie nach Metzingen gehen und dort spazieren zu gehen. Saya udah mengenal Pastor Yusuf sudah cukup lama. Ich kenne Pastor Yusuf schon ziemlich lange her. Dia adalah orang yang humble sekali, rendah hati. Er ist sehr demütig. Dia orang yang selalu mau belajar. Und möchte immer was lernen. Orang yang memimpin bukan hanya dari kata-kata, tapi juga dari kehidupannya. Jemand, der leitet nicht nur durch seine Worte, sondern auch durch seine Tat. Dan kehidupannya sudah menjadi cerita iman bagi banyak orang. Und sein Leben ist eine Geschichte, eine glaubende Geschichte für viele Leute geworden. Dan saya sangat senang sekali bahwa Pastor Yusuf adalah gembala dari AFJ Düsseldorf yang memimpin kalian untuk menjadi lebih dekat sama Tuhan. Und ich freue mich sehr, dass Pastor Yusuf ist der Leiter in Düsseldorf, euch alle zu leiten, näher zu Gott zu sein. Dan hatinya dia selalu untuk melihat teman-teman di AFJ Düsseldorf ini untuk bangkit, untuk menjadi generasi baru yang akan menjadi berkat bagi banyak orang. Sein Herz wollte, dass diese Gemeinde in Düsseldorf zusammen wachsen, Segen für viele Leute zu sein. Tapi kita tahu pada saat kita berjalan di dunia ini, jalan itu nggak selalu smooth. Aber wir wissen, werden wir in dieser Welt leben, die Straße ist nicht immer glatt. Ada terkala kita di posisi atas. Manchmal sind wir oben. Ada terkala kita di posisi bawah. Manchmal unten. Pada saat kita di posisi bawah, terkadang kita lagi di posisi bawah yang kena sama trotoar. Und wenn wir unten sind, manchmal sind wir an der Fußgängerweg gestoßen. Atau mungkin terkena di posisi yang kena jalannya, jadi berasa gesekan sakit. Oder wir haben die Spur mit der Straße gefühlt. Dan hari ini saya mau membicarakan tentang kejadian-kejadian yang bisa terjadi dalam kehidupan kita. Und heute möchte ich über Sachen erzählen, die wir in unserem Leben erleben können. Kejadian yang membawa kita ke atas. Etwas, was wir uns nach oben bringen können. Tapi juga kejadian yang membawa kita di posisi bawah. Oder auch etwas, was wir in untere oder unten bringen können. Terkadang kita ada di atas gunung, terkadang kita ada di lembah kelam. Manchmal sind wir auf dem Berg, manchmal sind wir ganz unten. Dan ini normal. Und das ist normal. Jadi jangan heran. Sei nicht überrascht. Kalau sesuatu ini terjadi. Wenn solche Dinge passiert. Hidup lagi enak-enak banget. Kamu juga kayak gitu ya, enak-enak banget. Das Leben ist so schön. Tangannya harus gitu, nggak mau tahu. Hidupnya lagi enak banget. Das Leben ist gerade so schön. Tiba-tiba jedet,
terjadi sehingga kita dihadapkan di situasi yang sulit. Aber plötzlich passiert etwas, die uns in eine schwierige Situation bringt. Tetapi jangan heran. Aber sei nicht überrascht. Jangan heran. Sei nicht erstaunt. Nah, hari ini saya mau menceritakan sedikit tentang apa yang Tuhan sedang ajarkan dalam kehidupan saya. Heute möchte ich etwas über das, was in meinem Leben passiert, erzählen. Dan firman Tuhan itu luar biasa. Kita sedang dibawa ke buku 1 Petrus dan 2 Petrus sepanjang tahun ini. Und Gottes Wort ist wunderbar. Dieses ganze Jahr lernen wir aus 1. und 2. Peter. Dan kita belajar bahwa kehidupan seperti Petrus itu nggak selalu nyantai, tapi ada ups and down. Und wir lernen von Peter, dass durch sein Leben, also es ist nicht immer schön, sondern manchmal gibt es Wege nach oben oder nach unten. Dan kita tahu Petrus ini mengikuti Yesus selama Yesus melayani. Und wir wissen, dass Peter hat Jesus gefolgt, solange Jesus gedient hat. Jadi dia berjalan bersama dengan Yesus dan dia tahu apa artinya suffering. Er geht zusammen mit Jesus und er versteht, was bedeutet, etwas zu opfern. Dan menderita itu bukanlah hal yang negatif, Und das ist nicht immer negativ, tetapi menderita itu adalah hal yang membawa kita kepada positif. sondern um uns in eine positive Seite zu bringen. Kita baru selesai topik bounce back, Wir sind gerade fertig mit dem Topic Bounce Back. di mana kita bersama dengan Tuhan kita bisa bounce back, kita bisa kembali ke posisi semula bahkan mungkin lebih dari semula. Indem wir lernen, dass mit Gott können wir in unsere vorherige Situation zurückgehen oder sogar höher als vorher. Jadi jangan heran kalau ada sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kalian karena ada sesuatu yang besar akan terjadi lebih dari sebelumnya. Deshalb sei nicht überrascht, wenn irgendetwas passiert in deinem Leben, weil es wird uns zu einer besseren Situation bringen. Dan di bulan ini kita mulai dengan tema baru, Leading Inside Out. Und wir lernen dieses Monat über ein neues Thema, und zwar es geht um Leading Inside Out. Bagaimana kita bisa memimpin dari dalam keluar? Wie können wir leiten von innen nach außen? Dan dari dalam ini harus ada perubahan yang terjadi supaya pada saat kita memimpin keluar, kita menjadi pemimpin yang kuat di dalam Tuhan. Und dadurch irgendetwas muss passieren, damit wenn wir jemanden leiten, sind wir ein starker Leiter, die Leute zu Gott bringen können. Dan hal yang kuat itu harus diuji. Und etwas stark ist, muss geprüft werden. Saya kemarin baru beli karet untuk olahraga, bukan buat saya, tapi buat adik saya. Gestern habe ich gerade etwas für meine Brüder gekauft. Dan karet ini untuk stretching atau ngangkut angkat beban. Jadi ibaratnya karetnya taruh di kaki, terus ditarik ke atas, itu untuk angkat beban. Dan saya lagi mau tes apakah karet ini sekuat apa yang mereka katakan. Und das ist aus Gummi und ich möchte prüfen, ob diese Gummi stark ist, wie was die gesagt haben. Sehingga sebelum saya beli, saya uji dulu apakah benar karet ini kuat atau enggak. Deshalb, bevor ich das gekauft habe, habe ich geprüft, ob diese Gummi stark genug oder nicht. Jadi ketika kita mau memimpin inside out, deshalb, wenn wir leiten möchten von innen nach außen, dan kalau kita mau mengatakan bahwa kita ini kuat, und sagen möchten, dass wir stark sind, harus diuji. es muss geprüft werden. Nah, makanya jangan heran kalau ujian itu terjadi dalam kehidupan kita. Deshalb sei nicht erstaunt, wenn eine Prüfung in unserem Leben stattfindet. Yang mengikuti saya boleh lihat jempolnya. Saya akan mulai apa yang saya bagikan tadi, hanya introduction aja. And I'm going to start with the message. Jetzt, wer mich noch zuhört, zeigt mir eure Daumen. Das war die Anfang und ich werde gleich mit meinem Predigt beginnen. Saya sudah married
happily married for the past 10 years. Ich bin glücklich verheiratet seit circa 10 Jahren. Bulan Mei kemarin saya dan istri saya baru celebrate 10th anniversary. Im Mai hatten wir 10. Anniversary gefeiert. Anak saya yang perempuan sekarang umurnya sudah 9 tahun. Meine Tochter ist 9 Jahre alt. Anak saya yang laki yang mau jadi Hulk itu dia umurnya 4, nanti Agustus umur 5. Und mein Sohn, der gerne Hulk sein will, wird bald 5 sein. Dan sesuatu hal terjadi pada awal tahun ini Und Anfang dieses Jahr passierte etwas, bahwa saya tiba-tiba ngidam dass ich plötzlich an etwas besonders wünschte. waktu di karantina Singapura. Als ich in Quarantäne in Singapur war. Terakhir kali saya ngidam sesuatu itu waktu istri saya hamil dengan anak saya yang pertama. Als letztes, dass ich diese Gefühl erfahren habe, dass als meine Frau schwanger mit unserer ersten Tochter war. Dan selama saya di karantina, saya kemarin ngidam susu sapi. Und als ich in Quarantäne war, verlange ich nach Kuhmilch. Saya nggak pernah minum susu sebanyak itu sepanjang hidup saya. Ich hatte noch nie so viel Milch getrunken während meines Lebens. Ya mungkin waktu saya bayi mungkin susunya banyak lah ya, saya nggak tahu, saya udah lupa. Tapi seingat saya nggak pernah minum susu sebanyak itu. Nah saya langsung bilang sama istri saya, kayaknya kamu hamil deh. Dann sage ich meiner Frau, ich denke, du bist schwanger. Dan singkat cerita kita cek ternyata istri saya hamil teman-teman. Dann haben wir, kurz gesagt, testen lassen und es war richtig, sie ist schwanger. Kita akan kedatangan anak yang baru di bulan Agustus nanti. Im August erwarten wir unser drittes Kind. Anak yang ketiga. Unsere dritte. Dan doakan kami. Für uns beten. Saya akan mulai dengan firman Tuhan hari ini di 1 Petrus 4 ayat 12 sampai 13. Heute lesen wir von 1. Peter 4, 12 bis 13. Saya akan baca full, dan setelah saya baca full, kamu translate langsung full aja nggak apa-apa. 1 Petrus 4 ayat 12 dan 13. Saudara-saudara yang kekasih, janganlah kamu apa? Heran. Janganlah kamu heran akan nyala api siksaan yang ada kepadamu sebagai ujian. Seolah-olah ada sesuatu yang luar biasa terjadi atas kamu. Siapa di sini percaya bahwa sesuatu yang luar biasa sedang terjadi? Sebaliknya apa? Bersukacitalah. Sebaliknya apa? Bersukacitalah. Sesuai dengan bagian yang kamu dapat dalam penderitaan Kristus. Supaya kamu juga boleh bergembira dan bersukacita pada waktu Ia menyatakan kemuliaannya. Silakan. Meine lieben Freunde, wundert euch nicht über die heftigen Anfeindungen, die ihr jetzt erfahrt. Sie sollen euren Glauben prüfen und sehen nicht Außergewöhnliches. Freut euch vielmehr darüber, dass ihr mit Christus leidet. Dann werdet ihr auch jubeln und euch mit ihm freuen, wenn er in all seiner Herrlichkeit erscheint. Jangan heran. Sei nicht erstaunt. Jangan heran kalau yang terjadi sekarang ini berasanya kayak nyala api siksaan. Wundert euch nicht, wenn das, was ihr erfährt, ist wie ein heißes Feuer. Terkadang untuk sesuatu yang kuat diuji memang harus dipaksa. Manchmal, um etwas Starkes zu prüfen, muss irgendetwas gezwungen werden. Iman kita pun harus diuji. Kekuatan kita pun harus diuji. Und unser Glauben soll geprüft werden, unsere Kraft soll geprüft werden. Dan ujian itu nggak pernah gampang. Und die Prüfung ist nie einfach. Saya waktu kuliah saya sebel banget yang namanya ujian. Als ich in der Uni war ich so immer sauer, wenn ich in einer Prüfung war. Karena ujiannya tuh nggak pernah gampang. Saya juga nggak ngerti kenapa dapat ujian yang susah-susah terus. Weil es nie einfach ist. Und ich weiß auch nicht, warum
in der Prüfung habe ich immer was Schwieriges bekommen. Tapi itu menguji apakah saya ngerti atau enggak. Aber es prüft, ob ich das versteht oder nicht. Nah, terkadang kepercayaan kita kepada Tuhan pun juga diuji. Und manchmal unser Glauben an Gott wurde auch geprüft. Apakah pada saat kita mengalami hal-hal yang berat, kita masih tetap mengatakan bahwa Tuhan itu baik. Ob wir an etwas Schwieriges leiden, ob wir noch sagen können, dass Gott gut ist. Apakah kita masih mengatakan bahwa kita percaya kepada Tuhan? Können wir noch sagen, dass Gott wir an dich glauben? Dan saya suka sekali dengan Message Translation. Dikatakan begini, friends, when life gets really difficult, ketika hidup susah sekali, don't jump to the conclusion that God isn't on the job. Instead, be glad that you are in the very thick of what Christ experienced. This is a spiritual refining process. Saya mau katakan sekali lagi, this is a spiritual refining process with glory just around the corner. Dan ini adalah hal yang membuat saya semangat karena pada saat kita mengalami hal yang sulit, there is a spiritual refining process yang sedang terjadi. Und das gibt mir Stärke, weil wenn ich in eine schwierige Situation bin, denke ich dann, es ist ein Prozess, weil bald werde ich etwas gewinnen. Pemurnian sedang terjadi. Eine Heilung ist im Weg. Kita sedang dibawa ke dalam suatu proses di mana kita menjadi yang lebih baik dari sebelumnya. Wir sind in einem Prozess, um besser zu sein als vorher. Dan kemuliaan Tuhan itu ada di depan kita. Und Gottes Glory ist vor unseren Augen. Glory is just around the corner. Die Herrlichkeit Gottes ist nur an der Ecke. Dan saya mulai mikir, kenapa kok harus dikatakan api? Kenapa enggak badai? Kenapa enggak angin kencang? Und ich habe mich gewundert, wieso steht hier über Feuer? Warum nicht über Sturm? Sesuatu yang keras seperti besi, saya melihat dokumenterinya. Also etwas, die stark wie ein Stein ist. Kalau mau dibentuk atau mau diubah bentuknya, wenn man seine Form wechseln möchte, harus dilewati proses api. Muss in eine Prozess gehen, die man mit Feuer macht. Sebelum masuk ke proses api, ada proses namanya pemanggangan. Vor dem Feuerprozess, da gibt es einen Grillprozess. Dan setelah dipanggang, biasa dipotong-potong dulu. Und nachdem der Stein gegrillt ist, wird diese Steine zuerst geschnitten. Dan setelah dipotong-potong dalam porsi yang lebih kecil, potongan yang lebih kecil, baru dimasukkan ke dalam nyala api. Und nachdem die in kleine Portionen geschnitten sind, dann werden sie im Feuer dan dimasukkan ke dalam suatu molding setelah itu. Und dann die werden in einem Platz gebracht, um Formen zu machen. Sehingga dari mungkin besi yang kotak panjang, und von Anfang an ist der Stein lang, bisa menjadi dalam shape yang berbeda. Man kann das umformen in andere Art. Nah, dalam kehidupan kita dibawa Tuhan untuk menjadi seperti Kristus. Und in unser Leben, Gott bringt uns, um wie Jesus zu sein. Terkadang kita harus ada hal-hal yang dipanggang, dipotong-potong mungkin. Manchmal müssen wir in einen Prozess gehen, so wie Grill oder geschnitten. Mungkin ada hal-hal yang tidak menyenangkan Tuhan, kebiasaan-kebiasaan kita yang lagi dipapas sama Dia. Vielleicht es gibt einiges in unserem Leben, die Gott nicht gefühlt, die gefallen und weggemacht werden muss. Dan akhirnya dimasukkan ke dalam nyala api. Und deshalb werden wir in ein Feuer gebracht. Sehingga kita bisa diproses Tuhan. Sodass wir in einen Prozess von Gott
verwandelt werden kann, untuk menjadi seperti apa yang Tuhan mau. etwas zu sein, wie Gott es möchte. Jadi jangan heran kalau sesuatu hal yang berat terjadi dalam kehidupan kita. Deshalb sei nicht Wunder, wenn etwas passiert in unser Leben. Justru itu adalah tanda sesuatu yang luar biasa yang terjadi. Das ist sogar ein Zeichen, dass etwas Wunderbares ist gerade stattgefunden. Jangan heran kalau ada sesuatu yang sulit terjadi yang melampaui kekuatan kita. Also sei nicht erstaunt, wenn etwas passiert, die so schwierig ist. Itu sebagai tanda di mana Tuhan itu sayang sama kita dan Tuhan mau membentuk kita sesuai dengan rencananya. Das ist ein Zeichen, dass Gott uns liebt und er möchte uns in seinen Plan bringen. Berarti sesuatu yang luar biasa sedang terjadi sekarang. Das heißt, etwas Wunderbares findet gerade statt. Saya pernah dengar ini. Karisma sobat dapat Tuhan. membuat seseorang mencapai puncak kesuksesan, tetapi hanya karakter yang dapat membuat seseorang tetap bertahan di puncak kesuksesan itu. Also etwas Gutes können uns erfolgreich machen, aber nur Charakter können uns genau in diesem Erfolg behalten. Karisma, talenta harus diuji. Fähigkeit oder Talente muss geprüft werden. Dan biasanya diuji dengan hal yang nggak gampang. Und manchmal, das wird über eine schwierige Sachen geprüft. Ketika sudah diuji dan lulus ujian, kita akan menjadi orang yang bisa bertahan, dan mungkin nggak cuma hanya bertahan, kita bisa lebih tinggi daripada sebelumnya. Und wenn wir bestanden sind, dann können wir bleiben oder sogar höher gehen. Mungkin di sini ada orang yang penuh karisma, banyak talenta, banyak skill, tapi sedang diuji. Bersyukurlah kepada Tuhan. Vielleicht hier gibt es jemanden, die viele Charisma haben, viele Talente und würde aber geprüft. Also er soll glücklich sein und dankbar an Gott sein. Memang proses itu bukan hal yang mudah. Prozess ist nicht etwas Einfaches. Tetapi proses harus dijalani supaya kita bisa progres. Aber wir müssen das durchgehen, damit wir etwas erreichen können. Saya mau kita ingat ini dalam kehidupan kita sepanjang tahun ini mungkin, atau lebih dari tahun ini. Bahwa kita harus melewati proses, dan proses nggak mudah. Tetapi proses harus dijalani supaya kita bisa mengalami progres. Also ich möchte, dass ihr das erinnert für dieses Jahr. Also Prozess ist nicht einfach, aber wir müssen das durchgehen, damit wir eine Progression machen können. Karena kita diciptakan Tuhan untuk menjadi orang yang progresif dari kemuliaan ke kemuliaan. Wir sind von Gott gemacht, progressiv zu sein, von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. Dari iman ke iman. Von Glauben zu Glauben. Dari kekuatan ke kekuatan. Von Stärke zu Stärke. Jadi jangan heran. Deshalb sei nicht wundern. Tetap bersukacita. Bleib immer froh. Dikatakan di firman Tuhan, janganlah kamu heran akan nyala api, siksaan yang datang kepadamu sebagai ujian, seolah-olah ada sesuatu yang terjadi, luar biasa terjadi atas kamu, sebaliknya bersukacita. Jadi tetap bersukacita. Also trotzdem immer fröhlich sein und nicht wundern, wenn ihr im Feuer seid, weil etwas Wunderbares wird an euch passieren. Tetap bersukacita. Sei immer fröhlich. Sukacita itu tidak dikondisikan dari situasi. Fröhlichkeit ist nicht an Situationen abhängig. Kalau kita mengatakan bahwa kita mau leading inside out, wenn wir sagen, wir möchten leiten von innen nach außen, sukacita itu harusnya mempengaruhi keadaan di luar, bukan keadaan di luar mempengaruhi keadaan di dalam. Diese Fröhlichkeit soll die Umgebung, äußeren Umgebung beeinflussen und nicht die äußeren, die inneren beeinflussen. Sukacita itu adalah hal yang kita putuskan untuk menghadapi segala situasi.
Fröhlichkeit ist etwas, die wir entschieden haben, um alle Situationen zu begegnen. Firman Tuhan mengatakan jelas di sini pada saat ada nyala api terjadi, bersukacitalah. Gottes Wort sagt hier ganz genau, also wenn ihr in schwierigen Situationen seid, sei froh. Saya berjalan dengan istri saya sudah 10 tahun. Ich bin mit meiner Frau verheiratet schon seit 10 Jahren. Kita dekat 8 tahun sebelum kita menikah. Bevor wir verheiratet sind, waren wir schon 8 Jahre in Beziehung. Jadi kita sudah bersama selama 18 tahun lebih. Das heißt, wir sind schon seit 18 Jahren zusammen. Udah setengah umur saya. Schon halbe meinem Leben. Die Hälfte. Dan selama perjalanan ini, Und während unserer Beziehung, saya sangat amat diberkati dengan apa yang Tuhan sudah lakukan dalam kehidupan kita berdua. ich bin sehr, sehr gesegnet durch das, was Gott tut in unserem Leben. Seminggu lalu kita lagi nyetir pulang dari luar. Letzte Woche waren wir unterwegs mit dem Auto. Dan pada saat kita memasuki parkiran apartemen, Und als wir im Parkplatz sind, istri saya nanya sesuatu yang saya nggak bisa lupa. meine Frau fragte mir etwas, die ich nicht vergessen kann. Dia nanya, "Are you happy?" Sie fragt, bist du glücklich? Tapi saya dengarnya, "Are you heavy?" Und dann habe ich aber gehört, bist du schwer? Nah, mungkin teman-teman di sini ketawa karena sudah tahu bentuk badan saya. Vielleicht habt ihr alle gelacht, weil ihr kennt ja mein Körper Form. Cuma waktu itu yang saya dapat bukan heavy bentuk badan saya, tetapi heavy dalam pikiran saya. Aber an der Zeit habe ich nicht so gedacht. Ich habe gedacht, bist du schwer, also schwer nicht im Körper, sondern im Gedanken. Jadi saya bilang sama istri saya, "Iya, aku lagi berat." Und dann habe ich gesagt, ja, ich habe noch etwas Schwieriges, also was Schweres. Terus dia bilang, "Loh, saya nggak nanya berat. Saya nanya kamu happy apa enggak?" Und dann sie sagte, ich habe doch nicht gefragt, ob du schwer bist, sondern ob du froh bist. Di situ saya mikir, Dort habe ich etwas gedacht. kenapa secara cepat sekali saya bilang keadaan hidup saya waktu itu lagi berat? Warum habe ich plötzlich oder direkt gesagt an der Zeit, dass ich bin in einer schwierigen Situation? Ada banyak hal yang Tuhan sedang kerjakan yang secara tiba-tiba terjadi. Es gibt viele Sachen, was Gott gemacht hat, die plötzlich passiert. Kita berada di Singapura pun ini juga tiba-tiba kita ada di sini. Wir sind in Singapur, war auch eine plötzliche Situation. Bukan hal yang mudah. Ist nicht etwas Einfaches. Tetapi pada saat saya mikir lagi, Aber als ich das dann nochmal daran denke, pada saat istri saya nanya, maksud saya, "Are you happy?" als meine Frau gesagt hat, ich meine, bist du glücklich? Saya nggak mikir panjang. Saya langsung bilang, "Iya, aku happy kok." Ich habe nicht so lange gedacht. Ich habe gesagt, ja, ich bin glücklich. Dan dua pertanyaan ini satu pertanyaan sih, cuman saya kan salah nangkep. Di pertanyaan ini, pas lagi jalan ke atas dari lift bawah sampai ke apartemen, Und als wir unterwegs sind, von unten mit dem Aufzug nach oben zu unserem Apartment, dalam beberapa detik itu saya mikir, in diese paar Sekunden habe ich an etwas gedacht. kenapa saya bisa bilang keadaannya heavy, tapi saya tetap happy? Warum kann ich sagen, dass es ist schwer, aber ich bin immer noch glücklich? Karena saya percaya firman ini. Aber weil ich glaube an diesem Gotteswort. Hari ini adalah harinya Tuhan. Heute ist Gottes Tag. Mari kita bersukacita. Lass uns fröhlich sein. Kalau kita masih ada hari baru yang Tuhan berikan dalam kehidupan kita, Wenn wir noch einen neuen Tag bekommen, die von Gott zu uns geschenkt ist, pasti ada alasan untuk kita bersukacita. es gibt bestimmt Grund, um fröhlich zu sein.
pasti ada alasan untuk kita mengucap syukur. Es gibt bestimmt Grund, dankbar zu sein. Pasti ada alasan untuk kita memuji Tuhan. Es gibt bestimmt Grund, Gott zu loben. Mazmur 150 ayat 6 mengatakan, let everything that has breath praise the Lord. Im Psalm 150 steht, dass lass alle, die atmen, Gott loben. Selama kita masih ada nafas dalam hidup kita, Solange wir noch atmen können. Tuhan memberikan kita kesempatan untuk memuji Dia. Gott gibt uns Chance, ihn zu preisen. Selama kita masih ada nafas dalam paru-paru kita, Solange wir noch atmen können, Tuhan masih memberikan kita kesempatan untuk mengucap syukur. Gott gibt uns noch Chance, dankbar zu sein. Om saya sekarang lagi di rumah sakit. Mein Onkel ist gerade im Krankenhaus, Dia lagi di ICU. im Emergency. Dia sekarang lagi battling COVID. Er kämpft gerade gegen Covid. Dia susah nafas. Er konnte kaum atmen. Dia mengatakan kepada saya, Und er sagte zu mir, sebelum dia masuk ke ICU, bevor er ins ICU geht, kalau nafas itu mahal. der sagte, das Atem ist sehr teuer. Untuk dia bisa menghirup masuk dan mengeluarkan udara dari tubuhnya itu mahal sekali. Zu atmen und Luft in seinen Körper zu bringen, ist sehr teuer. Jadi selama kita masih punya nafas dalam hidup kita, Deshalb, solange wir noch atmen können, selalu pilih untuk memuji Tuhan. immer entscheiden oder auswählen, Gott zu loben. Selalu pilih untuk mengucap syukur. Immer dankbar sein. Am I speaking to somebody this afternoon? Ich möchte heute an jemanden sprechen. Mungkin beberapa teman di sini mengalami hal-hal yang sulit. Vielleicht gibt es Freunde hier, die etwas Schwieriges gerade im Leben haben. Tapi sukacita ada dalam diri kalian. Aber Fröhlichkeit ist in euch. Cuma tinggal diceklekin aja. Ihr müsst das einfach nur einschalten. It's a decision, Es ist eine Entscheidung. not situational. Ist nicht von Situation abhängig. Hal yang kedua, Zweiter Punkt. tetap menjalankan. Tu es weiter. Sebaliknya bersukacitalah sesuai dengan bagian yang kamu dapat dalam penderitaan Kristus. Trotzdem sei fröhlich wie eure Teil im Christus. Maksudnya apa dari sini? Was bedeutet das? Kita tahu bahwa Kristus pun mengalami penderitaan. Wir kennen das. Sogar Christus hat an etwas geleidet. Bahkan dia berdoa kalau boleh cawan ini jangan diminum sama dia, dilewatkan dari dia. Sogar er hat auch gebetet, wenn es möglich, dass diese Schwierigkeit vorbeigeht. Dia tahu bahwa apa yang akan dia lewati ini melebihi dari kekuatan jasmani dia. Er wusste, dass das, was er durchgehen musste oder erleben mussten, ist mehr als seine körperliche Kraft. Tetapi dia tahu kehendak Bapa. Aber er kannte Gottes Wille. Dia tahu hati Bapa. Er kannte Gottes Herz, Sehingga dia tetap menjalankan. sodass er weitergehen kann. Bayangkan kalau dia decide untuk nggak menjalankan. Was passiert, wenn er entscheidet, das nicht weiter durchzuführen? Keadaan di dunia ini pasti berbeda. Die Situation in dieser Welt ist bestimmt anders. Ingat, Yesus pun adalah manusia. Also erinnert, Jesus war sogar ein Mensch. Dia mempunyai free will. Und er hatte auch freie Wille. Dia juga Tuhan. Und er ist auch Gott. Dan saya percaya bahwa Yesus tahu semua yang kita alami. Und ich glaube, dass Jesus kennt alles, wie wir erleben. Dia tahu semua penderitaan kita. Er kennt alle unsere Leiden. Dan dia memberikan contoh kepada kita Und er gab uns Beispiel,
untuk bertahan dan tetap menjalankan. weiter zu kämpfen und durchzuführen. Tetap menjalankan. Weiter durchführen. Saya memulai kehidupan saya di Indonesia waktu pulang dari Amerika. Als ich aus Amerika nach Indonesien ging, Saya memulai perusahaan retail, distributor dan wholesaler. ich habe ein Geschäft eröffnet, ein Retail-Geschäft. Yang mendistribusikan mainan di Indonesia. Und das als Distributor von Spielzeug in Indonesien. Awal-awal kita mengalami kesuksesan. Am Anfang hatten wir Erfolg gehabt. Secara pesat sekali kita bisa mempunyai toko di beberapa lokasi yang besar. Also in kurzer Zeit können wir mehrere Geschäfte im großen Mall haben. Bahkan kita pun juga bisa mendistribusikan mainan kita ke beberapa tempat. Sogar wir können auch unsere Spielzeuge in mehrere oder andere Plätze weiterverkaufen. Kita pun juga menjadi salah satu orang Indonesia yang pertama yang membuat acara di skala yang besar. Und wir waren der Erste, die solche Sachen in eine große Event gemacht haben. Di dunia mainan ini. In diesem Bereich, für diesen Spielzeugbereich. Tetapi pada suatu saat, aber eines Tages, nyala api terjadi. Feuer kam. Dan pada saat itu, banyak kita secara dalam waktu maybe less than 2 months, kita harus tutup banyak toko. Und an der Zeit, vielleicht circa in 2 Monate, mussten wir mehrere Geschäfte zumachen. Saya bingung sekali. Ich war sehr verwirrt. Dan di dalam jangka waktu yang mungkin lebih lama sedikit, semuanya harus tutup operasi. Und nach mehrerer Zeit müssen alle Geschäfte geschlossen werden. Pada saat itu saya bekerja, ya saya mempunyai bisnis ini, ya, dan saya juga pelayanan. An der Zeit habe ich gearbeitet und ich habe auch diese Geschäft und ich diene auch. Tapi saya lebih aktif di dunia mainan ini. Aber ich bin viel mehr aktiv in diesem Spielzeugswelt. Sesuatu yang saya jalankan selama 5 tahun. Etwas, was ich schon seit 5 Jahren gemacht habe. Dan pada saat ini semuanya harus tutup, saya mulai bingung. Und als alles geschlossen werden muss, war ich sehr verwirrt. Dan saya mulai melakukan sesuatu yang rada ngaco. Und ich habe angefangen, etwas zu tun, die komisch ist. Yang saya belum pernah lakukan sebelumnya. Die ich vorher noch nie gemacht habe. Saya Google nama saya sendiri. Ich habe meinen eigenen Namen gegoogelt. Saya buka komputer saya. Ich habe meinen Rechner geöffnet. Dan saya Google Joshua Artono. Und habe ich Joshua Artono gegoogelt. Siapa yang di sini pernah Google nama sendiri, jujur? Sagt mir, wer von euch hat schon mal eure eigene Name gegoogelt? Dan waktu itu yang saya lihat di 2 halaman pertama. Und das an der Zeit, was ich in der 2 erste Seite gesehen habe, hanya foto saya dan mainan. Sind nur mein Foto und die Spielzeuge. Foto saya berada di eksebisi di Jakarta, eksebisi di Taiwan, foto saya buka toko sana sini. Das Foto, dass ich Exhibition in mehrere Länder gemacht habe und dass ich mehrere Geschäfte geöffnet habe. Dan di masa saat itu semuanya udah nggak ada. Und an der Zeit, alles sind weg. Tapi Google menyatakan itu jati diri saya. Aber Google sagte, dass das meine Identität ist. Dan saya menjadi orang yang bingung. Und ich bin jemanden sein, die verwirrt war. Dan menanyakan siapa Joshua Artono ini. Und fragte nochmal, wer Joshua Artono ist. Joshua Artono dikenal di Google sebagai pelopor mainan di Santos, Indonesia. Also in Google bin ich bekannt als der Erste, der
diese Spielzeugwelt in Indonesien gebracht habe. Tapi pada saat itu semuanya mandek. Mandek apa ya jenengnya? Berhenti. Aber in der Zeit, alle sind gestoppt. Semuanya berhenti. Dan saya bingung. Und ich bin verwirrt. Ternyata yang Tuhan sedang lakukan, Aber was Gott getan hat, dia sedang refine saya. hat mich erneuert. Saya ingat sekali waktu itu saya mengatakan kepada diri saya, Ich habe mich genau erinnert, an der Zeit sagte ich zu mir selbst, apapun yang terjadi, egal was passiert, Tuhan pasti punya rencana. Gott hat bestimmt einen Plan. Saya jalanin aja. Und ich habe es weiter gemacht. Dan saya jalanin aja. Und ich muss das nur weiter durchführen. Singkat cerita, Kurz gesagt, ternyata Tuhan nggak mau taruh saya sebagai Joshua Artono pelopor mainan. Gott wollte doch nicht, dass ich Joshua Artono bin, der für den Spielzeugwelt zuständig ist. Melainkan Joshua Artono seorang pelayan. Sondern Joshua Artono der Diener. Mungkin terkadang dalam kehidupan kita, Vielleicht manchmal in unserem Leben ada hal-hal yang drastis terjadi. passierte etwas, die plötzlich. Dan rasanya seperti nyala api. Und es fühlt sich wie ein Feuer. Saran saya hari ini tetap jalanin aja. Ich werde euch überzeugen, um weiter euer Leben zu führen, Karena kita sedang diproses. weil wir noch im Prozess sind, Karena kita sedang mengalami progres. weil wir noch im Progress. Dan satu hal yang lain, yang terakhir, Und etwas anders, also als letztes, saya meminta kita semua untuk tetap percaya. ich möchte euch bitten, um weiter zu glauben. Yang pertama, bersukacita. Das erste ist fröhlich sein. Yang kedua, tetap menjalankan. Zweiter Punkt war weiter durchzuführen. Yang terakhir, tetap percaya. Und dritter Punkt ist bleib oder glaub weiter. Dikatakan di firman Tuhan supaya kamu juga boleh bergembira dan bersukacita pada waktu Ia menyatakan kemuliaannya. In der Bibel steht, damit ihr fröhlich sein, als seine Herrlichkeit zeigt. Percaya bahwa kemuliaan Tuhan akan dinyatakan. Glaubt, dass Gottes Herrlichkeit gezeigt wird. Percaya bahwa kebesaran Tuhan akan dinyatakan. Glaubt, dass Gottes Großheit wird gezeigt. Percaya bahwa kesembuhan sudah terjadi. Und glaubt, dass Heilung ist stattgefunden. Percaya bahwa pintu terobosan sudah dibuka. Glaubt, dass die Türe ist geöffnet. Ketika kita berhenti untuk percaya, Als wir aufhören zu glauben, kita kehilangan pegangan. haben wir keine Feste, die wir halten können. Dan kita menjadi orang yang linglung. Und wir werden uns verwirren. Waktu anak saya menggandeng tangan saya, Als mein Kind mein Hand festhält, waktu dia menyeberang jalanan yang rame, wenn durch die Straße geht, dia memegang tangan saya yang mengartikan bahwa dia percaya bahwa saya akan menuntun dia sampai ke seberang jalan. hält meine Hand und glaubt, dass ich werde ihn weiterführen bis zu der anderen Seite der Straße ist. Dan kalau dia merasa dia bisa untuk ngelakuin, dia pasti nggak pegang tangan saya. Dia ngelakuin sendiri. Und wenn glaubt, dass kann das selber machen, wird meine Hand nicht anfassen oder festhalten, wird das selber machen. Dan seringkali dalam kehidupan kita, harusnya kita percaya, tapi kita ngelepasin tangan Tuhan. Und manchmal in unserem Leben, eigentlich wir sollen glauben, aber wir haben Gottes Hand losgelassen. Karena kita merasa kita bisa melakukannya sendiri. Weil wir denken, dass wir das selbst machen können. Dan pada saat kita mencoba melakukannya sendiri, Und als wir denken, dass wir können das selbst machen, nyebrang jalan yang rame,
über die große Straße gehen mit so viel Verkehr. Tiba-tiba kita keserempet. Plötzlich sind wir mit einem Auto Kena gestoßen, luka. verletzt, Ditabrak truk. wurde von einem Truck, Kepala benjol. also Kopf ist verletzt. Baru kita teriak. Und dann schreien wir, Di mana Tuhan? wo bist du Gott? Padahal kita yang melepaskan tangannya. Obwohl wir sind derjenige, der seine Hand Saya mau verlassen hat. ajak teman-teman di IJF Düsseldorf Ich wollte euch ermutigen, untuk tidak melepaskan itu. und Gottes Hand nicht loszulassen. Tetap percaya, Bleib in eure Glauben tetap berharap, und Hoffnung, karena kemuliaannya akan dinyatakan. weil seine Herrlichkeit gezeigt wird. Dinyatakan itu artinya apa? Kalau kita lihat dari bahasa aslinya, itu apokalipsis. In dem Ursprungswort heißt es Apokalypsis Yang artinya dibukakan, diungkapkan. und es bedeutet geöffnet zu sein oder es wird gezeigt. Atau secara garis besar, maksud Tuhan dimanifestasikan dalam kehidupan kita. Oder das kann auch bedeuten, dass Gottes Plan wurde in unserem Leben manifestiert. Jadi pada saat kemuliaan Tuhan ada di pihak kita atau dinyatakan dalam kehidupan kita, Und deshalb, als Gottes Herrlichkeit in unserem Leben ist, berarti maksud Tuhan lagi dimanifestasikan dalam kehidupan Anda dan saya. das bedeutet, dass Gottes Plan ist gerade in unserem Leben manifestiert. Jadi jangan heran Und deshalb sollte euch nicht wundern, kalau sesuatu yang hal berat terjadi. wenn etwas Schwieriges passiert. Rasanya kayak nyala api, Man fühlt sich wie im Flammen, tapi itu adalah suatu ujian yang besar. aber es ist eine große Prüfung. Pesan saya ada 3. Ich habe 3 Nachrichten für euch. Tetap bersukacita, tetap menjalankan, tetap percaya. Bleibt fröhlich, führt weiter und bleibt in eurem Glauben. Tetap bersukacita, tetap menjalankan, dan tetap percaya. Simpel sekali. Das ist sehr einfach, Tapi sangat susah untuk dilakukan. aber es ist sehr schwierig, das zu machen. Harus diuji tiap hari. Das muss jeden Tag geprüft werden, Harus dilatih. muss geübt werden. Makanya ada yang namanya ujian dan cobaan dalam kehidupan kita. Und deshalb gibt es auch die Prüfungen in unser Leben. Jadi jangan heran. Also sei nicht wundern, Jangan heran. nicht wundern. Untuk tutup, saya mau ada satu kesaksian yang saya mau beritakan pada teman-teman di IJF Düsseldorf ini. Als Schluss habe ich ein Zeugnis, die ich an euch, Gemeinde in Düsseldorf, erklären möchte. Pesan ini saya sudah sampaikan ke teman-teman di IJF Singapura minggu lalu. Diese Nachricht habe ich in Singapur schon mitgeteilt. Dan waktu saya menyampaikan dengan antusiasme sama seperti sekarang. Und als ich das dann erzählt habe, habe ich die gleiche Enthusiasmus wie jetzt. Saya pun juga memilih untuk bersukacita, saya memilih untuk menjalankan, saya memilih untuk percaya. Ich habe mich entschieden, fröhlich zu sein, weiterzugehen und zu glauben. Dan pada hari Senin, 3 hal yang saya ucapkan tadi diuji sama Tuhan. Und am Montag, die 3 Sachen, die ich gesagt habe, wurde von Gott geprüft. Tepat jam 10 pagi, ada hal yang terjadi yang mungkin saya belum bisa ceritakan di sini, itu menguji saya apakah saya tetap percaya, apakah saya tetap menjalankan, apakah saya tetap bersukacita. Also am Montag um 10 Uhr, da passiert etwas, was ich jetzt noch nicht erzählen kann, um mich zu prüfen, ob ich noch fröhlich sein kann, noch weiter durchführen kann und noch weiter an Gott glauben kann. Saya jujur heran. Also ehrlich gesagt, ich bin überrascht. Kok ini bisa terjadi? Also ich habe mich bewundert, warum konnte sowas Padahal passieren? Tuhan udah janji. Obwohl eigentlich Gott hat schon versprochen. Terus Tuhan ingatkan saya pada khotbah saya sendiri kemarin.
Und dann Gott hat mich nochmal wieder an meine eigene Predigt am gestrigen Tag erinnert. Loh, katanya jangan heran. Du hast doch gesagt, sei nicht wundern. Kok kamu heran, Tonyo? Warum hast du dich gewundert? Katanya tetap bersuka cita. Du hast doch gesagt, sei doch fröhlich. Merah guyu kok. Kamu nggak ketawa kok. Aber warum lächelst du nicht? Katanya mau jalanin. Du hast gesagt, du willst weiterführen. Kok mandek? Warum bist du gestoppt? Katanya percaya. Du hast gesagt, du glaubst. Kok kayak gitu sih, banyak nanya. Warum fragst du viel? Apa yang saya ucapkan, Tuhan taruh dalam ujian. Das, was ich gesagt habe, wurde Gott in eine Prüfung gebracht. Dan hari itu saya belajar dari apa yang saya khotbahkan sendiri. Und an dem Tag habe ich aus meiner eigenen Predigt gelernt, Untuk saya nggak heran. sodass ich mich nicht bewundere, Karena Tuhan lagi bawa saya dalam suatu proses. weil Gott mich in einen Prozess gebracht hat, Supaya saya mengalami progres. damit ich einen Progress erleben kann. Saya percaya teman-teman di sini sedang mengalami proses. Ich glaube, meine Freunde hier seid in einem Prozess, Yang nggak gampang mungkin. die vielleicht nicht einfach ist. Tapi percaya Anda semua sedang mengalami progres. Aber glaubt, ihr seid im Progress, Untuk menjadi orang yang lebih baik dari sebelumnya. jemanden zu sein, die besser als früher ist. Saya mau ajak untuk kita bersuka cita, selalu mengucap syukur, menjalankan apapun yang Tuhan ada, dan tetap percaya. Tuhan berkati. Ich möchte euch ermutigen, um immer fröhlich zu sein, was durchzuführen, was Gott für uns gegeben hat, und bleibt in eurer Glauben. Gottes Segen. Terima kasih buat waktunya, Aljudusodo, Pastor Yusuf. Saya kembalikan kepada kalian semua. God bless. Dankeschön zusammen, Gottes Segen. Terima kasih Pastor Jos. Danke für Pastor Jos, buat Yuli juga. Ya teman-teman, sebelum kita mendengarkan pengumuman, kita akan berdoa terlebih dahulu. Bapa kami dalam surga, kami mengucap syukur ya Tuhan. Kau sungguh baik dan sangat ramah baik. Apapun yang hari-hari ini Tuhan yang kami sedang hadapi ya Tuhan. Engkau selalu beserta bersama-sama dengan kami. Tuhan, biarlah Engkau yang memberikan kekuatan di dalam setiap kehidupan kami. Engkau yang tetap ada di dalam setiap hidup ini Tuhan. Karena hari-hari ini Tuhan nggak mudah buat kami untuk kami bisa melangkah Tuhan. Tapi kami tahu kami punya Allah yang hidup, kami punya Allah yang berkuasa, Engkau yang selalu menyediakan di dalam setiap kehidupan kami, dan sehingga kami boleh mendapatkan kemenangan ya Bapa. Berikan kami kekuatan ya Tuhan, untuk kami boleh terus tetap percaya, tetap bersuka cita, dan kami tidak heran bahwasanya Engkau memberikan kekuatan dan kemenangan dalam hidup kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya.